Ttasen-d imedyazen, widen yettsifen ameslay, nettissin-iten, tettissinem-ten. Win tessnem ad t-id-temmektim, ur tessinem ara, d tagnit i wakken ad t-tissinem di tsaɛet-agi. I tikkelt nniḍen, mselxir fell-awen irkelli, nessaram ad nesɛeddi tasaɛet igerrzen si tura akka alamma d 10, anda ara d-nesfaydi deg waṭas n tmusniwin, deg waṭas n tiktiwin ɣer imedyazen i d-yusan ass-agi, i wakken irkelli ad ten-d-nqeṣṣer cwiṭ di tsaɛet-agi. Sin imedyazen usan-d deg idurar di tɣaltin n Ǧerǧer, wiki d Karim, ad t-ǧǧeɣ netta ara d-yinin isem-is, syin d afella ad nefk asawaḍ i umeddakel-is. Karim, azul fell-ak. Azul wayeḍ, azul. Karim, Karim Ǧellal. Karim Ǧellal, ɛeslama-inek i tikkelt nniḍen. Amek yettili Karim, ça va? Ça va fell-ak, s lxir. Ɛeslama-inek, ansi d-tusiḍ? Nekkini usiɣ-d deg At Yilliten, taddart n Tiziṭ. Voilà, taddart n Tiziṭ, ma d agla, uqbel ad d-nemmeslayeḍ ɣef yiman-ik, ad d-nemmeslay ɣef yiwen d-teǧǧa taddart n Tiziṭ, Ṭaleb Rabaḥ. Oui, yella Ṭaleb Rabaḥ. Aṭas icennayen i yellan di taddart n Tiziṭ, s uṣfer Rebbi leɛmer-is. Nettsellim fell-as ma yella isell. S-nessaweḍ azul, u nessaweḍ azul akk i icennayen s umata. Ɛeslama-inek ula d kečči, Karim Ǧellal, akken i sin ass-agi di tmedyazt-inek, ula ma terziḍ yakan acḥal d tikkelt ṛṛadyu tis snat? Rziɣ-d mertayen ar ṛṛadyu tis snat. Tewwiḍ tamedyazt-inek, teɣriḍ-d isefra? Oui, xedmeɣ-d isefra dagi di ṛṛadyu tis snat déjà. Ɛeslama-inek, ass-agi daɣen d tagnit, ahat tesɛiḍ kra n umaynut deg wayen yeɛnan tamedyazt-inek, ar deqqal ad asen-id-nsel yiwen yiwen, u ad nemmeslay cwiṭ yid-k ɣef wayen yeɛnan tamedyazt-inek. Ameddakel nniḍen yusa-d ula d netta, waki d Si Muḥ Ameẓyan. Si Muḥ Ameẓyan. Ɛeslama-k a Si Muḥ Ameẓyan. Amek i tettiliḍ, ça va? Ça va, tgerrzeḍ? Rebbi yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Nekk, s yisem-iw, s lferḥ d ameqqran i d-rziɣ ɣer tedwilt-ik, a gma-tneɣ Kamal Si Muḥemmed. U ad iniɣ azul d ameqqran akk i yimsefliden d-isellen lawan-agi. Ncallah ad nili d ifessasen ɣef lxaṭer-nsen, ncallah. Ini nessaram ula d nekkni. Efk-aɣ-d akka yiwet n tteswira fell-ak a Si Muḥ Ameẓyan. Anɛam, bon, bdiɣ annar-agi n ccna, bdiɣ-t drus ayagi kan. Meḥsub ccɣel am akken ad d-tiniḍ d taqsiṭ meqqret tɛedda di lweqt amecṭuḥ. Meḥsub la xeddmeɣ, à vrai dire, tamedyazt i xeddmeɣ zik. Yeɣli-d, xedmeɣ, meḥsub ssebba tameqqrant i xeddmeɣ ccna, ingénieur-agi n Ḥsen Ayt Sɛid, iḥettem-iyi meḥsub ad xedmeɣ un thème akkagi, Urkat a gma ineṭṭeḍ. Xedmeɣ-d akkagi d asefru niqal ad t-iɣenni d afennan nniḍen. Asmi ur s-tettunefk ara tegnit neɣ ur ẓriɣ ara, yuɣal iḥettem-iyi bac ad kecmeɣ s astudio. Meḥsub din i tebda tmacahut n ccna. Mulli meḥsub d tamedyazt i xeddmeɣ zik. Voilà, syin i d-tebda tmacahut, alarmi d tura mazal ur tekfi ara. Mazal ur tekfi ara, akka. Donc, gar ccna akked tmedyazt, kečč aql-ik tettemɛebbareḍ gar-asent irkelli. Tesɛiḍ kra n les CD di ccna-inek? Sɛiɣ les CD, sɛiɣ yiwen n CD, bien sûr, atan sur le marché. Yella wayeḍ ifuk, ncallah, ad naf l'éditeur ad t-id-issufɣen. Xedmeɣ le Timo n wis tlata daɣen. Voilà. Donc, txeddmeḍ azal ugar i tmedyazt-agi, yeɛni tilellit, tamedyazt-agi ur nettwacna ara, neɣ d tamedyazt tcennuḍ? Anti txeddmeḍ, yeɛni ugar? Meḥsub di zik, nniɣ-ak-d xeddmeɣ tamedyazt. Uɣaleɣ mbeɛd tamedyazt taqdimt, uɣaleɣ xeddmeɣ-as les mélodies après. Taggara-agi, uɣaleɣ meḥsub xeddmeɣ tamedyazt, en même temps la mélodie, rnuɣ-as, ṣafi tuɣal meḥsub la plupart tuɣac-agi tineggura-agi, tmedyazt tineggura-agi xeddmeɣ-tent d ccna. Hata. Tanemmirt, ṣaḥit a Muḥ Ameẓyan, ar deqqal ad nissin ula d kečč i tamedyazt-ik. Ad k-nissin kečč s lekmal, wid i d-isellen, wid i k-yessnen, k-id-mmektin, wid ur k-nessin ara, d tagnit i wakken ad k-issinen. Ncallah. Karim, d-uɣaleɣ arma d ɣur-k, ma tebɣiḍ, ciṭuḥ, ciṭuḥ, cwiṭ d awal, cwiṭ d asefru, ad nesɛeddi tagnit. Ad k-d-nsel deg usefru amezwaru, ma tebɣiḍ, ara ɣ-d-tawiḍ. Ah, yerbeḥ. Imi d isefra i xeddmeɣ, ihi d lwajeb fell-i ad s-rreɣ tajmilt i usefru. Bien sûr. Donc, asefru amezwaru, qqareɣ-as asefru. Asefru. Qqareɣ-as ɣas akken asefru d awal. Ɣas ma awal d awal kan. Awal yessefraw timsal ɣer widak yessefrawen. Ur nga azal i wawal, ala win yesfuǧǧuɣen. Xas akken asefru d awal, d netta i t-id-yeqqaren. Asefru yenna-d kulci. Asefru yenna-d kulci, tama ur tt-izgil ara. Ihḍer-d ɣef tlelli, ihḍer-d ɣef leḥqara. Yak yessefra ɣef tayri. Yak yessefra ɣef tayri. Ifrax lenwar di lexla. Yessawal ɣer tdukli. Ixdem ula d tagrawla. Wi bɣan ad iẓer aẓar-is, wi bɣan ad iẓer aẓar-is s umezgun akked isefra. Ad as-d-ḥkun ɣef laṣel-is, ad s-d-inin ansi d-yekka, ad s-d-ddren taqbaylit-is, tin yerẓen acḥal aya. Asefru, asefru meqqer lqedr-is, gerrez-as lqafiya. Mkul mi ara yeqber wul, mkul mi ara yeqber wul, d netta i t-yessenḍaqen. Widak i t-yebnan s lmul s yis i ɣ-zzuzunen, acḥal yesduqqes leɛqul, acḥal yessaki imdanen. Deg-s, deg-s ad sen-fkeɣ azul i wigad t-yettqadaren. Tanemmirt, tajmilt i usefru. Voilà, asefru, tikwal itettu-t zzman, lameɛna later ansi akken iɛedda, tiḥerwa tizerwa, anda akken ires ɣef yal tameẓẓuɣt, anda akken i yettwaftel di yal allaɣ n umedyaz, d ayen ara t-yeǧǧen yedder i lebda. Xas bab-is yiwwas ad yefnu. Tanemmirt a Karim. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a Kamal. I tmedyazt-inek, i wakken ad ɣ-tesmektiḍ neɣ ad nẓer, teffeɣ-d yakan, turiḍ adlisen, neɣ ammud n isefra, neɣ tettaruḍ kan tettaǧǧaḍ-d rrif, neɣ? Xedmeɣ ula nekkini, xedmeɣ un CD, ssufɣeɣ-t-id sur le marché. Aql-i ara ttheggiɣ wayeḍ. Malheureusement, ur d-nufi ara, ṣafi aseggas-agi yewjed ifuk s l'enregistrement, mais malheureusement, ur d-nufi ara un éditeur akkagi bac ad t-id-issufɣen. Am akken teẓriḍ, tamedyazt ass-agi ahat wissen ur smeḥsisen ara yimdanen, wissen ur bɣin ara les éditeurs-agi ad tt-id-ssufɣen. Ar tura ur d-ufiɣ ara, yeɛni, la réponse i la question-agi. Wagi ata d asteqsi deg wawal d aciri. Si ar deqqal ahat nezmer ad d-yeɣli kan akka spontanément, bla ma teẓriḍ, bla ma ẓriɣ. Tuɣal ɣer-k, Muḥ Ameẓyan. Naɛam. Kečč ma tebɣiḍ diɣen ad aɣ-tefkeḍ, k-d-nsel deg usefru amezwaru, ha? Yerbeḥ. Tella d tizlit neɣ d asefru? Tella d tizlit, d tizlit i xedmeɣ. D'ailleurs, llan leḥbab-iw, gar-asen Ṭariq n Ayt Qasi, as-tt-muddeɣ akkagini, d asefru, mačči d tizlit. Iḥemmel-itt aṭas taɣect-agi. Qqareɣ-as a tilemẓit. Qqareɣ-as a tilemẓit, zzin ɣef udem-im inuṛ. Kemm d taqbaylit, sser fell-am yettcercur. Laṣel-im ḥerz-it, ma teɣḍelt ad kem-iḍur. Tuɛer ddunit, ḥader zzman d bu leɣrur. Win i kem-ibɣan, ur yelli n wid yettzuxxun. Tayri yeṣfan, ur teḥwaǧ ara lemɛun. Ḥader isiɣan, ur ttuɣal d lkanun. Ma d awal kan, lehdur n wid iceffun. Yewweḍ-d lferḥ, s teɣratin nemmuger-it. Acḥal nefṛeḥ, s lḥerk-im a taseɛdit. Bnu-tt f ṣṣeḥ, ɣur-m ad kem-tɣur ddunit. Tayri n ṣṣbeḥ, ay d-tettaǧew d tawaɣit. Lḥu s ṣṣfa, tikli-m sqeɛd-as aḍar. Sɛu nniya, axxam-im xdem-as leqrar. Telha leḥya, argaz-im zegd-as leqder. Kemm d taninna, netta d lbaz idurar. Ḥerz lbaḍna, d lesrar n uxxam-im. Ɛic di lehna, g-as azal i urgaz-im. Ma lsas yerṣa, yis-m ad teɛmer tgemmi-m, ad tzad leḥmala, u ad tefreḥeḍ s warraw-im. Tanemmirt, Muḥ Ameẓyan. D asefru amezwaru yellan d tizlit, amer d-tewwiḍ meqqar akka, teskembireḍ akka cwiṭ? Akka, bien sûr. Exactement. Isefra-inek ata ruḥen akka, xas akka yiwen ur yeẓri ara d asefru yettwacnan yezmer ad yeɛqel, xaṭer asefru ara tecnuḍ yettban, yeɛni. Yettban, ih. Carré, voilà. Yewzen, yeɛni, ɛla ḥsab n ccna. Ɛla ḥsab n ccna, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ahat txedmeḍ isefra i wiyaḍ, neɣ? Bon, xedmeɣ akkagi kra, mais d tamacahut nniḍen. D tamacahut nniḍen. Ayen nniḍen, keččini tesɛiḍ kan, tenniḍ-d tesɛiḍ sin les CD. Aql-ik, aql-i deg wis tlata, xedmeɣ s Timwal d'ailleurs, d wis tlata, wagi c'est Timwal troisième d'ailleurs. Tagi, ad tendewwer cwiṭ ɣer ccna. Le style i tcennuḍ? Et le style, beaucoup plus, bon, ḥmiɣ le style, bien sûr, on peut dire, Mazeɣran Mehdi, Ayt Mislayen, meḥsub tuciɣ aṭas ar wigi Ayt Mangellat, Ɛetmani, meḥsub le style-nni kan n zik, alors, akken xemmeɣ, ufiɣ-d meḥsub, bon, amer ufiɣ xemmeɣ moderne diɣ ur diri ara, mais lha ɣer d-yettunefk tegnit i moderne ahat, mais aṭas i yellan, moderne, rock d winat, ufiɣ meḥsub ccna-agi yettsemma aqdim-nneɣ, akken ttmuquleɣ ixuṣṣ kra. Voilà, voilà. U d lḥaǧa ḥemmleɣ daɣen. Ulac ṣṣenf ixuṣṣen, ulac ṣṣenf n diri. Awi-d kan, mačči ixuṣṣ, smeḥ. D'accord. Ça veut dire, yeɛni, ulac ccna, ma d-tiniḍ bɣiɣ ad cnuɣ moderne, neɣ acu. Mkul ccna s wazal-is, mkul ccna yesɛa azal-is. Awi-d wala t-yecnun akken lɛali. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, exact. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Voilà. Kra n ṣṣenf n ccna i d-yennulfan d lɛali. Yelha. D atrar, d lfolklore-nni n zik, d classique. Awi-d kan ad tecnuḍ akken lɛali. Ad yettwaxdem. Yeɛni yiwen tama yettmitrizi, d tin ara yetbeɛ, anda yufa iman-is. Ccna am labaɛḍ deg yigran neɣ iḥerqan. Ulac aḥriq n diri, awi-d ad txedmeḍ, ad t-id-tbeggneḍ. Akka ḥerz Rebbi. Akka ḥerz Rebbi kan. Exact. Karim, ad nuɣal ɣur-k, awal yettawi-d wayeḍ, cwiṭ d awal, cwiṭ d asefru. Mbeɛd mi s-terriḍ tajmilt i usefru. Anɛam. D acu anda ara terreḍ tura? Ma hwin kan, qqim kan di tejmilin, imi akkagi, imi kan nebda s tejmilin. Tajmilt i usefru, akken s-rriɣ tajmilt diɣ i ubernus n Leqbayel. Ass-a deg wussan neṭṭalay abernus n Leqbayel, ixuṣ mliḥ ɣef tuyat n yergazen, donc ur t-nẓerr ara aṭas akkagi. J'ai pensé, ufiɣ-d belli yuklal tajmilt, rriɣ-as tajmilt à ma manière, ncallah ad teɛǧeb i yigad d-isellen. Qqareɣ-as, taḍuṭ deg wul i tekkes-d. Ar waman tger-d, tirad zeddiget am yitri. D idlalen deg amceṭ teffeɣ-d, s aqerdac teqqel-d, d tiblulin ara d-ali. S yeẓdi-tt ṛuka telmed, d ulman tejbed-d, s aẓeṭṭa ara tɛeddi. Aẓeṭṭa d ayen iɛella, yekkes-d deg tseggra, ṣeggmen lerwaḥ i ubernus. Sut ufzim akked lfuḍa, ẓḍat-tt s leḥdaqa, yekkes-d acemma ur t-ixuṣṣ. Yak yelsa-t jeddi d baba, s nnif d lḥerma, deg-s ur fkin afus. Nesɛa abernus d azamul. Nesɛa abernus d azamul, tamaziɣt teggul, d mmi-s ur t-tettaǧǧa ara. Asmi t-sburren lefḥul, iheddren s lmul, ḥerzen-t ur yexnunes ara. Lukan di nemlek leɛqul, lukan di nemlek leɛqul, ad t-nerfed deg wul, mačči d di Ccam i d-yusa. S teɣra ad kfuɣ awal, s teɣra ad kfuɣ awal, asefru ad d-yessawal, ad neḥrez ayen nesɛa. S yinzan akked izumal, idles-nneɣ ad d-ilal, imɣi-s ad d-yefk ṣṣaba, ad s-nerreẓ ifadden i ccwal, ayla-nneɣ ad ɣ-d-yuɣal, ad d-nifrir gar tmura. Ad s-nerreẓ ifadden i ccwal, ayla-nneɣ ad ɣ-d-yuɣal, mennaɣ ad d-iḍru waya. Tanemmirt. Karim, tanemmirt. Wagi d asefru nniḍen, d tajmilt daɣen i ubernus, akken i qqaren, mmektaɣ-d yiwen lemtel, abernus, amer deg yizem i d-ttekksen taḍuṭ-ines, qlil wa ad yersen. Qlil wa yessen abernus, yenna-t-id Meɛtub Lwennas fell-as yeɛfu Rebbi, yenna-t-id wawal-agi. Voilà, abernus, aqbayli yecbeḥ s ubernus, imi abernus, mi ara twaliḍ di tudrin-nneɣ, Zik win ara d-yeffɣen ad yebren cclaɣem, ad s-d-yernu abernus, ma yenna jmeɛ liman ay yelzem. Diɣen abernus, diɣen Kamal, ad tsemḥeḍ abernus, mais c'est pas un habillement kan, mačči d l'habillement kan, yettemlsa kan ubernus, aṭas i yeffren deg-s ubernus-nni, aṭas lesrar i yeffer deffir-s ubernus-nni. Mačči d talaba kan, lameɛna d azamul. D azamul, c'est un symbole, voilà. Voilà. Tanemmirt Karim, ad d-nsel i usefru nniḍen, ma yella yewjed Muḥ Ameẓyan. Voilà. Ass-agi ɣ-tt-in gar Karim d Muḥ Ameẓyan. Voilà. Nekk ḥeṣleɣ-d gar-awen. Ula d kečč ur txuṣṣeḍ ara. Alors wagi meḥsub xedmeɣ-t drus ayagi kan. Ula d la mélodie ur s-xdimeɣ ara. Meḥsub telɛeb gar win yessusumen, ur ihedder ara akk, d win yessusumen, issen d acu ara d-yini mi ara d-ihder, d win iheddren kan. Bon, ncallah ad ken-iɛǧeb, ad iɛǧeb imsefliden-nneɣ. Qqareɣ-as, di tsusmi d-tekk tmusni, awal bnin ur yettḍur. Tamuɣli tṣeggem tikli, wi ten-isɛan isem-is mechur. Tasusmi n wi ttxemmimen, yir wal di tuffɣa n leɛqel. Awal win t-ittmeyyizen, siwa wi llan d leɛqel. Tikli win s-ittḥezziben, yewweḍ ma yedda s leɛqel. Tamuɣli win tt-iḥerzen, ma yeẓra yiwen, ɣas ibɛed-it ad t-yeɛqel. Ay aɛcaq n tsusmi, tayri-k tɣunza awal, leḥmala-inek d tasusmi, lkerh izdeɣ-ak awal. Ttxil-k ini-aɣ-d acimi, amek i tesbareḍ i lmuḥal? Yenna-d tḥettem-iyi, tettnadim fell-i, awal ɣur-s ad d-nuɣal. Tḥettemem-aɣ ad d-nini, nenna-d ma d wiyaḍ ugin. Aṭas i nebɣa ad d-nini, di tmenniwt tuḥsifin, nenna-d ma drus ad d-nini, nutni ɛuẓgen ur d-slin, mi d-nennul ay d-nini, ad nesgugem imi, ass-a neǧǧa-ten ad ɣ-d-inin. Awal yekka-d seg wali, iẓri d win t-ittqadaren, lehdur ma ffɣen-d deg imi, lhedra n win s-imeyyzen. Wid iḥekren tamuɣli, qbel ad d-neḍqeḍ ad k-fehmen, ma d win meskin ur neẓri d acu ara d-yini, amek ad d-yenṭeq gar-asen. Tasusmi win i tt-isɛan, irennu-d yis lefhama. Ccwar d wawal yelhan, tadukli-nsent d ttrebga, wi lḥan s tikli yeṣfan, d aɛwin zeddigen i ihegga, tamuɣli s tayri tettban, ddunit win tt-ibɣan, lsas-is d lemqadra. Tamuɣli d tayri tettban, ddunit win tt-ibɣan, lsas-is d lemqadra. Tanemmirt, Muḥ Ameẓyan. Akken i qqaren, awal d lfeṭṭa, tasusmi d ddheb. Akka. Yenna-t-id déjà. Nniɣ-t-id, xedmeɣ un hommage daɣ akka. Akka d lemtel i qqaren imezwura. Mi nekk akken nniḍen i t-xedmeɣ. Nniɣ-as tasusmi-k d ddheb, lehdur-ik d lfeṭṭa. Tikwal ameslay, ma ulac s wacu ara d-yeglu, tif-it tsusmi. Akka, exactement. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Tanemmirt, asefru nniḍen, ɣef tmusni, ɣef tsusmi, ɣef wawal, ɣef yiẓri diɣen, ɣef tikli, ɣef ccwar, ɣef aṭas n temsal i yellan deg-s. Aṭas, tessexdameḍ akka cwiṭ, tettqrabeḍ, yeɛni, ɣer lemtul mi ara tessefruyeḍ. Balak, ahat. Tesɛiḍ yiwen lemtel imi d-tawiḍ akken asefru, lemmer ur d-nenni waqila, neɣ amek i Wagi, wa, yella d lemtel wagi. Yenna-yas lemmer. Lemmer ur nniɣ ad iniɣ. Imi d-nniɣ ur d-iniɣ. Akka, akka. Imi d-nniɣ ur d-iniɣ. Akka. Yella d lemtel, oui. Yeɛni tamedyazt yezzuɣuren lemtul, yeɛni tameslayt-nni tiẓeṭ-nni n lejdud, txeddem lmelḥ ma tebɣiḍ i usefru. Mliḥ. Xaṭer dinna, lbenna n teqbaylit weḥd-s. Xaṭer siwa amedyaz i izemren ad yerr lbal-is, ad yerr ddehn-is i ccɣel-nni, xaṭer tikwal llan imeslayen ur d-tteddun ara di tmeslayt-nneɣ, di tudert-nneɣ n yal ass. Tettuten wemdan, ur ten-yessexdam ara wemdan. Lameɛna kečč yellan d amedyaz, di teswiɛt-nni n tsusmi n weḥd-k, din ara d-ɣlin am lehwa n lexrif. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa akka. Ad ten-txedmeḍ deg usefru-inek. I kečč, yeɛni, tifaskiwin-agi, timliliyin-agi n tmedyazt i d-yettilin di yal tamnaḍt, tettruḥuḍ neɣ, ẓriɣ ara ula d Karim? Nekkini, j'ai participé une fois akkagi, Étoile d'Akbou. C'est la première fois. J'espère c'est pas la dernière fois. Tsemma yani lhant temliliyin-nni, ma ad mlilen irkelli imedyazen. Tella tmusni, tella tmusni, aṭas ara d-trebḥeḍ, aṭas ara temlileḍ deg inaẓuren, donc ma tettemliliḍ, skud ɛemmal ad temliliḍ inaẓuren, ad tafeḍ igad i k-iɣelben tamusni, ḥaca tamusni ara d-ternuḍ.